Jun sahil ch'oolejil cho'q qe sa' li kutan a'in, sa' li hoonal a'in yooko xninq'ehinkil xb'ichankil li xyehom xb'aanuhom laj ralch'och'. Sa' li hoonal a'in nawaj xb'ichankil jun li b'ich chirix li loq'laj ixim xb'aan naq naqanaw naq yookeb' xwaklesinkil li ch'atraq chirix naq te'xraq xyu'am li qaloq'laj ixim. Jultikaq qe naq sa' li chihab' 2012 xe'raj ajwi' xwaklesinkil li qiyaj ab'an ink'a' xe'ruhan. Xqak'e li qahoonal, xqak'e li qaatin re xk'amb'al li chaq'rab' a'an, ab'an anaqwan naqab'i naq chi seeb' taak'ulunq li iyaj li yal puersinb'il, jo'kan naq sa' li hoonal a'in nawaj naq sa' jun kutan naq tk'ulunq li kiib' aj iyaj a'an li yal seeb'anb'il, ink'a' taxaq chiqak'ul sa' li qasutam. Jo'kan naq nawaj xb'ichankil li b'ich chirix li loq'laj ixim re naq tqak'e ajwi' li qak'a'uxl chirix naq a'an li tz'aqal qe laa'o laj q'eqchi'.